Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura realiza enkontru ho universidade privadu sira kona-ba prosesu pagamentu izensaun propina semestre pár no ímpar. Pagamentu izensaun propina semestre pár no ímpar ba estudante ensinu superiór privadu sira presiza atinje duni alvu no la'o susesu. Atu garantia distribuisaun pagamentu izensaun propinas ne'e, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, liuhusi Gabinete Inspesaun Jerál, sensibiliza prosesu pagamentu ba Pró-Reitór Asuntu Administrasaun no Finansas, Diretór Finansas no tékniku elaborasaun relatóriu sira. Iha okaziaun ne'e, desminaza Lei 34/2021, kona-ba pagamentu propinas ba semestre pár no ímpar. Pagamentu izensaun propinas ba semestre pár no mós ímpar. Ya, ne'ebé semestre ímpar ne'e ita hala'o hotu tiha ona, agora tama ba iha semestre pár nian, segundu nian. Ho ida-ne'e maka antes prosesu pagamentu ba iha be, konvida sira. Liuliu ba iha Pró-Reitór Asuntu Administrasaun Finansas, no mós Diretór Finansas, no mós tékniku elaborasaun relatóriu sira-ne'e, para mai ami atu halo diseminasaun tan ba Lei 34/2021, kona-ba regulamentu prosesu pagamentu ba izensaun propinas ba semestre pár ninian. No mós segundu kona-ba atu diseminasaun uniformiza kona-ba relatóriu izensaun pagamentus propinas ba semestre pár ninian. Para relatóriu mai karik hotu-hotu ne'e uniforme. Labele hosi instituisaun ida mai hosi ho nia relatóriu ida hanesan ne'e, depois hosi instituisaun ida mai hosi ne'e, mak ami atu halo diseminasaun ne'e, para sira mós bele komprende oinsá prosesu pagamentu ba izensaun propinas semestre segundu ninian ou semestre pár ninian, no mós oinsá atu halo relatóriu ninian. Ho ida-ne'e mak ami bolu instituisaun 18, no mós liuliu ba sira ne'ebé mak responsabilidade. Tuir dadus pagamentu ba semestre ímpar mosu problema barak, liuliu ba estudante sira ne'ebé mate, no balu la ativu eskola ona, no balu proposta inisiál ho ninia valór ida, maibé pagamentu la tuir proposta inisiál. Vise segundu reitór UNTL, Hélio Xavier hateten, sosializasaun ne'e importante tanba relasaun ho ezekusaun no relatóriu. Sosializasaun ne'e efetivu, kapás, di'ak, i ida-ne'e mak ita tenke halo para depois relatóriu, liuliu ba em relasaun relatóriu, se la iha dezenvolvidu, se la iha problema, kuandu toma iha ne'e, se la iha, ami ekipa, relatóriu prepara tuir, iha formatu. Ida-ne'e mak ha'u-nia impresaun kona-ba sosializasaun ne'e kapás, di'ak, i agradese Ministériu Ensinu Superiór, tanba prepara konteúdu ohin, sosializasaun, ezekusaun, mós liuliu ba relatóriu, halo, hanesan UNTL, agora daudaun ita inskrisaun ba semestre pár nian ne'e, ita hala'o semana tolu, inísiu remata iha dia 4 de fevereiro. Tuir dadus semestre pár no ímpar, totál estudante husi ensinu superiór privadu 18, hamutuk 64.585. Maibé iha ezekusaun estudante ne'e iha de'it 46.677 ho sira-nian de'it. Signifika husi osan millaun 5, ezekuta de'it millaun 4 resin. Atualmente ba semestre pár, totál estudante hamutuk tokon 5.428.394. Reportajen Celestina Falo, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.